Ơ tơpul đaŏ kơ tơlơi tañ Tin Lành miền Nam Việt Nam ah. Mă hiư̆m pă ƀing ih ngă, laih mơta kơ ƀing ih hrup bông. Amăng kia kơ ƀing ih hrup tơngil. Laih anŭn akŏ glô kơ ih hrup hưt. Hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn dơ̆ng ih hơtăm tŏh Jrai, laih tăm pah ƀing mơnuih đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ lĕ đaŏ kơ lŏn čar. Lĕ đaŏ kơ FULRO, laih anŭn khủng bố phản động, tui anai tui adih. Alum kơ abih bang met wa ayŏng amai adơi, mông anai kâo ngă video laih kơ brơi kơ abih bang phung djuai ania kơ ƀing ta, pô hlơi đaŏ kơ Công giáo, ƀiădah anŭn đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ƀiădah ƀu hmâo đaŏ, laih hil nač, hơtŏh hơtăm kơ tơpul đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Đêga. Mông anai met wa ayŏng amai adơi, kâo kiăng pơdah kơ tơlơi anai brơi kơ ƀing ih hmư̆. Laih anŭn kiăng kơ glô kơ ih blang biă sĕt. Ơ met wa ayŏng amai adơi khăp hăng ƀu eng ah. Ƀing ih đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, ƀing ih hil kơ tơpul đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga. Tơdah mă ih ƀuh laih kơ ră anai. Hiư̆m pă kơ tơlơi blah čar Kur, blah čar Thái. Anŭn lĕ giăm kơ ta pô laih anŭn met wa ayŏng amai adơi hŏ. Samơ̆ hiư̆m pă kơ tơlơi blah anŭn ñu jing tơbiă rai mơ̆ng pă. Tơdah mă ih ka ƀu thâo hăng tơlơi bruă kơđi čar. Tơlơi kơđi čar. Yua hơget tơlơi blah ñu tơbiă. Yua dah ñu ƀu tŭ kơ tơlơi ranh giới kơ ƀing ñu, ƀiădah anŭn lŏn tơnah čuah rơga kơ ñu mơ̆ng map đưm đă ră hlâo adih, bản đồ mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih, truh kơ ră anai. Samơ̆ hiư̆m pă lĕ. Laih anŭn lu mơnuih djai ƀơi lŏn tơnah čuah rơga anŭn, laih hloh hloh ñu či mă glaĭ. Samơ̆ bơ kơ ta lĕ met wa ayŏng amai adơi. Ih ƀuh laih kơ tơlơi hơdip ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ih ƀuh laih khua kơ ƀing ta, pơtao kơ ƀing ta, laih lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta, map kơ ƀing ta, ƀiădah anŭn bản đồ kơ ƀing ta. Ih ƀuh laih kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih ngă, laih mơta kơ ƀing ih hrup bông. Amăng kia kơ ƀing ih hrup tơngil. Laih anŭn akŏ glô kơ ih hrup hưt. Hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Laih anŭn dơ̆ng ih hơtăm tŏh Jrai, laih tăm pah ƀing mơnuih đaŏ Hội Thánh Tin Lành Đêga kơ lĕ đaŏ kơ lŏn čar. Lĕ đaŏ kơ FULRO, laih anŭn khủng bố phản động, tui anai tui adih. Hiư̆m pă met wa ayŏng amai adơi. Tơlơi đaŏ ƀai djơ̆ ƀing ih ka ƀu thâo krăn laih hă met wa ayŏng amai adơi hă. Ơ tơpul đaŏ kơ tơlơi Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ah. Ƀing hơdơr. Tơlơi đaŏ kơ ƀing ih. Hiư̆m pă tơbiă rai. Tui anŭn mơ̆ng kơ đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành Đêga kâo laĭ pă sĭt kơ ƀing ih. Tơlơi đaŏ djơ̆ hơdră. Tui tơlơi Ơi Adai ñu kiăng. Hiư̆m pă ih tui ƀuh tui anŭn. Yua dah ta đaŏ kơ Ơi Adai ta hrăm mơ̆ng anai tơlơi čih ruai. Mơ̆ng Ơi Adai pơjing Adam laih truh rơnŭk kơ Khua Yang Yêsu. Tơlơi tui hiư̆m pă ta ngă, yang hiam tui puh pơkiaŏ yang sat. Laih anŭn tơlơi tui mơ̆ng Ơi Adai brơi sosel laih anŭn hmâo lŏn tơnah čuah rơga pơ čar Israel adih. Tui mơ̆n ih thâo krăn laih, ƀing ta hrăm rơnŭk Nôê, djơ̆ mă, hơget tơlơi tui. Ƀiădah ta hrăm rơnŭk Môis, hơget tơlơi tui. Ta hrăm rơnŭk Abraham, ƀiădah rơnŭk Êlôt, hơget tơlơi tui. Ƀing ta anăm wơr ôh. Ƀing ta anăm laĭ ôh, ta laĭ ta đaŏ kơ Ơi Adai. Ta ƀu hmâo hil ôh. Anăm laĭ ôh ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ta ƀu kiăng ôh lŏn čar kơ ƀing ta. Anăm laĭ ta đaŏ kơ lŏn čar, ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ ƀu kiăng ôh anih hmua lŏn đang kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ih laĭ hrup anŭn ƀing ih ƀlŏr, ƀing ih lĕč, ƀing ih pơblư̆. Đaŏ Ơi Adai. Ñu ta đaŏ kơ Ơi Adai lĕ thâo krăn anŏ djơ̆, anŏ sat. Ƀiădah anŏ sat kiăng pơrăm hĭ anŏ hiam kơ ƀing ta. Bơ tơlơi đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam, hiư̆m pă ƀing ih ƀuh hă, djơ̆ mă. Ih đaŏ gah klon kơ kơnuk kơna Yuan, Yuan mă lŏn tơnah ih, Yuan pơdjai kơ ih, story kâo pioh laih. Pơtao Jrai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Lŏn čar Jrai ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Ƀu hmâo Yuan nao plah mă sua mă ôh. Samơ̆ mông anai ƀing ih dŏ hơtŏh Jrai kơ ƀing ama dŏ ayŏng met wa, kơ ƀing ta dŏ pơ čar Thái, pơ čar Mi. Laih lŏm ta črăn kơ ƀing ih laĭ phản động, phản quốc tui anai tui adih. Hiư̆m pă glô kơ ih ƀu hmâo mĭn ah. Lu mơnuih laĭ, ih đaŏ Ơi Adai anăm hil ôh kơ gơñu. Kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Ơi Adai tuh hơget rơnŭk Êlôt anŭn tuh ƀing mơnuih soh sat. Kâo tơña glaĭ ƀing ih, yua hơget Dawid ñu dưi čŏng kuai Gôliat. Laih anŭn hiư̆m pă Môis thâo pơklaih ană Israel laih anŭn tơhan pơtao Hêrôd, ană Pharaôn ñu thâo djai mơ̆ng ia rơsĭ. Ƀing ih ră glaĭ kơ kâo. Hiư̆m pă ƀing ih lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ tốt đạo đẹp người, ƀiădah anŭn ană ngă mơnơ̆ng hiam sa ta ƀu dưi hil, ta ƀu dưi ngă glaĭ, ƀu dưi dŏng glaĭ anŭn tơlơi sat ƀai. Hơget tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ih? Tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ih kiăng pơklaih mơ̆ng tơlơi yang sat hă, ƀiădah tơlơi iâu laĭ kơ ƀing ih kiăng ngă ană tơlơi sat arăng pơdjai ih, ih tŭ ư mơ̆? Kâo tơña glaĭ kơ ƀing ih. Ơi Adai ƀu tŭ ư tơlơi khăp sat ƀai. Ơi Adai kiăng tơlơi khăp tơpă hiam. Met wa ayŏng amai adơi ah. Tui anŭn mơ̆n met wa ayŏng amai adơi. Yuan mă lŏn tơnah čuah rơga kơ ih, yua kơnung djuai phung djuai ania kơ ih mơ̆ng čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo adih. Yuan yua ơi yă ih pơdjai tơdruă ơi yă kơ ih. Samơ̆ ih ka ƀu thâo hluh leh. Đŭt nŭt ñu. Ih tham gia cách mạng leh. Laih anŭn tơ giải phóng anŭn ñu mă pih lŏn tơnah čuah rơga kơ ih, djơ̆ mơ̆ ih mĭn anai. Samơ̆ hiư̆m pă ƀing ih ƀu thâo hluh. Đaŏ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam ah. Đaŏ Công giáo ah, ƀiădah ƀu mơ̆n đaŏ ah. Brơi ƀing ih hơdơr kơ tơlơi anai. Ih lĕ hil kơ tơpul hội đạo Hội Thánh Tin Lành Đêga. Ƀing gơmơi hmâo hil kơ ih? No, never. Gơmơi hmâo hil kơ ƀing ih. Samơ̆ yua hơget ƀing ih ƀu thâo krăn kơ tơlơi anŭn? Ih ƀuh mơ̆ čar Kur, ih ƀuh mơ̆ čar Thái. Guai ñu ƀiă, samơ̆ tuh tơlơi pơblah. Yua dah arăng mă lŏn tơnah čuah rơga ta ƀu kiăng ôh. Tui mơ̆n Yuan ñu hmâo lŏn ôh. Yuan ñu ƀlŏr, Yuan ñu lĕč, Yuan ñu pơdjai mơnuih, Yuan ñu yua mă ƀing ih pơdjai tơdruă kơ ƀing ta. Yuan ñu plư ƀing ta, pơdjai kơ ƀing ta hăng ia jrao. Ƀing ih ka ƀu thâo kơ tơlơi anŭn. Samơ̆ ƀing ih lĕ ƀing ih gơ̆. Đưm đă ră hlâo adih, glai klâo kơ ƀing ih, kim cương kơ ƀing ih, mah prăk kơ ƀing ih. Tây Nguyên kơ ih pơdrŏng số 1, met wa ayŏng amai adơi. Samơ̆ ră anai kơ ƀing ih pơmĭn. Lĕ gơmơi soh. Lĕ gơmơi sat. Ƀiădah gơmơi sat, gơmơi hmâo klĕ dăp anih hmua lơdang kơ ƀing ih. Gơmơi kŏn pơdjai kơ ƀing ih, gơmơi kŏn hiăp pơkŭt sat kơ ƀing ih lĕ mơ̆n. Samơ̆ yua hơget ƀing ih laĭ kơ gơmơi tui anŭn? Ih ƀuh pơtao rơgơm ơi Tŭ, rơgơm ơi Ñot, ƀiădah anŭn ơi Čĭ. Yua hơget ñu kơdơ̆ng Prăng? Yua hơget kơdơ̆ng Čam? Yua hơget kơdơ̆ng lu čar? Nhật ñu kơdơ̆ng mơ̆n, Trung Quốc ñu ăt kơdơ̆ng mơ̆n. Yua ñu ƀu kiăng ôh kơ tơlơi truh kơ ană ƀôn sang kơ ƀing ta, ñu ƀu kiăng ôh kơ tơlơi tơnap tap kơ ƀôn sang kơ ƀing ta. Samơ̆ mông anai ih ka ƀu thâo ôh. Ƀing ih pơmĭn lĕ kơ ƀing ih djơ̆, ƀing ih đaŏ kơ tơpul Hội Thánh Tin Lành miền Nam gah gŭ tơngan Yuan anŭn lĕ. Yuan pơdjai ih tŏ ih lĕ djơ̆ mơ̆n. Yuan pơdjai phung djuai ania kơ ih djơ̆ mơ̆n. Lĕ Yuan mă tơnah, lŏn tơnah čuah rơga kơ ih lĕ djơ̆ mơ̆n. Klă ƀai anŭn tơlơi kơpĭl kơ ƀing ih. Klă ƀai anŭn tơlơi thâo hluh kơ ƀing ih. Ih anăm lĕ tơkơi đaŏ Ơi Adai lĕ hiăp sat mơ̆n. Kâo laĭ tui anai. Ơi Adai pơtô brơi kơ ƀing ta boh hră kơ Ơi Adai. Ñu kiăng kơ ƀing ta ngă djơ̆, ngă hiam, ngă klă, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ngă sat. Ăt mơsĕ mơ̆n. Ơi Adai ñu kiăng kơ ƀing ta thâo krăn anŏ hiam, anŏ klă, anŏ pơphun kha. Hla čao truh kơ ta pơ ră anai. Ơi Adai ñu pơtô kơ ƀing ta hrup anŭn. Ih hrăm tơlơi čih ruai. Hơget tơlơi čih ruai kơ ih hrăm? Djơ̆ mơ̆ ih hrăm glaĭ ti tơlơi čih ruai kơ ih. Anŭn tŏ tĭt anŭn pơ anăp anai ƀiădah anŭn phrâo hrơi brơi. Ƀu hmâo ôh. Ih hrăm tơlơi čih ruai mơ̆ng boh hră kơ Ơi Adai, mơ̆ng rơnŭk Adam, laih anŭn truh kơ rơnŭk Khua Yang Yêsu. Hơget tơlơi dưi Ơi Adai ñu brơi? Tui anŭn met wa ayŏng amai adơi. Ƀing hmư̆, ñu hĭn. Čar ta, pơtao ta, glai klâo anih hmua lơdang kơ ƀing ta. Ta tơgŭ kơ ta hmâo. Ta thâo hluh kơ ta mơ̆ng anŭn thâo krăn laih thâo mă glaĭ. Ƀing ta dŏ klum păn. Ƀing ta dŏ sum păn. Ƀing ta hmâo mơta hrup bum. Ƀing ta hmâo mơkia hrup tơngil. Hmâo akŏ glô hrup hăng akŏ glô brŭ. Ơi Adai hmâo pơtô brơi kơ ƀing ta. Ơi Adai ñu khăp kơ ƀing ta, ñu pơit ƀing dŭm ƀing phung djuai ania kơ ƀing ta, đuaĭ abih pơ čar rơngiao. Ơi Adai ñu khăp. Ơi Adai ñu ƀuh jơlan, ñu kiăng pơit nao kơ ta pơ čar rơngiao, kiăng hrăm tơlơi phrâo hiam, kiăng hrăm tơlơi rơgơi, kiăng hrăm glaĭ tơlơi history kơ ƀing ta. Samơ̆ kơ ta ka ƀu thâo ôh, met wa ayŏng amai adơi. Ta dŏ kơpĭl. Ta dŏ sum păn. Tui mơ̆n lu ană mơnuih pơpŭ rơman. Rơman kơpĭl biă mă met wa ayŏng amai adơi. Mơsĕ mơ̆n kơ phung djuai ania kơ ƀing ta. Ka ƀu thâo ôh, ta đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành miền Nam Việt Nam. Yuan pơdjai ta, Yuan mă glai klâo kơ ta, Yuan mă čar ta. Ta lĕ djơ̆ mơ̆n. Hơget tơlơi pơtô kơ ƀing ta, met wa ayŏng amai adơi. Či mĭn lăng lĕ. Tơlơi hơdip ƀing ih lĕ rơgơi, hrăm đại học pơ čar Việt Nam. Hrăm cao học pơ čar Việt Nam. Laih hrăm chính trị pơ čar Việt Nam. Tơlơi rơgơi ƀing ta anai. Amĭ ama ih pơtô brơi. Amĭ ama ih pơtô kiăng wai lŏn tơnah čuah rơga kơ ƀing ta. Amĭ ama kiăng pơgôp čung sang anŏ kơ ƀing ta. Khăp phung djuai ania kơ ƀing ta. Anŭn amĭ ama ta pơtô. Mơsĕ mơ̆n, tơlơi ta hrăm. Samơ̆ Yuan klŭp mơta kơ ƀing ih tŭ mơ̆, Yuan gŏm kia kơ ƀing ih tŭ mơ̆, Yuan pơdjai kơ ƀing ih tŭ mơ̆, hăng hơget tơlơi tŭ thâo yua kơ ƀing ta, met wa ayŏng amai adơi. Tui anŭn mơ̆n. Ƀing ih hmâo sang hră, ƀing ih hrăm đại học, ƀing ih ngă cán bộ, ngă đảng viên nhà nước Việt Nam. Ƀing khŏm thâo hluh brơi kâo. Laih tui anŭn mơ̆n kâo bơni kơ ƀing ih hmâo krăp hmư̆. Laih anŭn dŭm ƀing pô ƀu hmâo đaŏ, kâo khăp ƀing ih. Abih bang bruă ră anai kâo kiăng pơyơr pran jua kâo, ƀiădah anŭn kâo ƀu thâo krăn kâo djai ƀing. Samơ̆ kâo kiăng hiăp brơi kơ abih bang kơ ƀing ta. Kiăng thâo hluh, bruă hơget Ơi Adai ñu pha brơi kâo, thâo tơlơi thâo hluh kâo kiăng ră ruai brơi kơ ƀing ih. Met wa ayŏng amai adơi, laih bơni lu kơ ƀing ih.